Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Cabo Verde na boca di mundo. Ken da Cabo Verde es castigo? Nha gente. Gente, nhos compartilha. Entra live, começa entra live. Entra live, começa compartilha live, compartilha live. Cabo Verde na boca di mundo. Cabo Verde na boca di mundo. Kel-li é tristi propi. Cabo Verde na boca di mundo. Compartilha, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Nu ben obi kel-li pamodi Cabo Verde dja ba para boca di mundo. Ami N sa da notísia. Ami N sa da notísia, nhos konpartilha, txoma mundu. Nu txoma kabuverdianu pamodi no nu ten ki sabe, nu ten ki sabe si Kabu Verdi sa bai fora mundu. Txoma mundu, txoma minis, txoma, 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 txoma. Pamodi nos objetivu é da notísia, ok? Txoma, txoma mundu, gentis. Nhos txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu. Txoma mundu. Txoma Kabu Verdi, txoma mundu, gentis, txoma mundu. Pamodi txuba goji. Kel-li é txuba, txuba, nha genti. Kel-li é txuba. Konpartilha, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu. Txoma minis! Txoma minis! Txoma minis! Txoma minis! Kel é un trabadju ki N sta na el. Ora ki móre, N ta bai filis pamodi N faze algu pa Kabu Verdi. Ten algen ki ta fla ki, Alex, abo kuzê ku sta faze pa Kabu Verdi? Abo kel ki N sta faze é kel ki jornalista ta pagadu na Kabu Verdi. Gentis, Antis di N kumesa live, xa-m faze un pikenu introduson primeru. Gentis, nhos tudu ki sta li na live, Alex sa ta trabadja pa Kabu Verdi ô ka pa Kabu Verdi? I Voz di Povu, Voz di Kultura sa trabadja pa povu ô e ka sa trabadja pa povu? Abo jornalista, nton ninhun ka ta trabadja. Pa mi nen pagadu N ka sa pagadu. Ah, tudu mundu! Gentis, ami N ta kobra nhos ku nhos dedu. É gratis. Tudu mundu! Alexa ta trabadja pa un Kabu Verdi midjor, pa un diáspora ku Kabu Verdi sta djuntu, pa famílias, nos fidju, nos netu, nos bisnetu, futura jerason. Nunka sa ta trabadja. Gentis, agora ten un segredu. Nhos oia nhos li go. Gentis, é ka sô mi ki sta trabadja, nau, é nos tudu ki sta trabadja. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos ki sta sta na live, nhos ka atxa kuma nhos sta ta trabadja tanbê? Nhos ka atxa kuma nhos sta ta trabadja? Gentis, nu sta ta trabadja. Abo na un, abo na un barku ten kapiton, ma ten algen ki é mestru i kontra-mestru, kuzinheru, i algen di pinta, di linpa, algen i pasajeru, tudu sta dentu barku. Ano nu sta dentu di un barku ta bai. Kabu Verdi é di nos. Gentis, Kabu Verdi, kabuverdianus i kabuverdiana, Kabu Verdi é di nos. Kabu Verdi é ka di PICV ku MPD. É li ki sa tra, é li ki nu sa ta trabadja na menti di ka povu kabuverdianu. Pamodi Kabu Verdi é di nos. Kabu Verdi é ka di PICV, é ka di MPD, é ka di diputadu, é ka di ninhun diretor, prizidenti di enpreza. É di nos, ok? Gentis, N sa ta ben traze notísia txoma mundu, N sa ta ben poi filmi, ok? Filmi sta ben kumesa, nu pripara. Filmi ben kumesa, nhos para li gentis, ok? Nhos para li, N tra kel, kel Alex di li, N fika so ku filmi, ok? Gentis, N kre fika so ku filmi. Ali li li, para, ok. Nhos para ntra kel-li. Filmi! Ah, Kabu Verdi, ken da es kastigu? Nu obi. Gentis, ami N ta panha notísia, N ta dizenvolve notísia, N ta promove otu kanal pa bai inda más lonji. Mi N ta traze más notísia, notísia di ses. Kel notísia ki N sta ta traze li ta txiga más algen di ki kel ki odja na tilivizon. Nhos odja, ok? Nhos sta priparadu? Si nhos sta priparadu, da dedu pa altura. Nhos sta priparadu, gentis? Nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu? Xa-m abri-l grandi. Nhos sta priparadu, gentis? Djenti, nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu? Nhos sta priparadu? Ok, notísia bomba! O jornal português Tal e Qual publicou ontem um artigo com o título Homicídio compromete governo de Cabo Verde, uma notícia que envolve o ministro Paulo Rocha no atentado contra Zezito Xa-m Dente pô-l de asi. Ouro, num crime com contornos de filme de gangster, como escreve o Tal e Qual. A notícia do Tal e Qual foi replicada pelo jornal Santiago Magazine, cujo diretor tinha sido intimado a comparecer no Ministério Público por divulgar informações desse processo do assassinato de Zezito Dente de Ouro, um processo que estava sob segredo de justiça, o que, na ótica do Ministério Público, era ilegal a divulgação de informações sobre a investigação e que, na altura, provocou repúdio dos jornalistas e de várias tomadas de posição. Hoje, o governo, pela voz do ministro Fernando Elísio Freire, reagiu a esta notícia do tal e qual e sublinhou que o governo já avançou com a possibilidade de um processo criminal contra o semanário português, que, segundo Freire, quer denegrir a imagem de Cabo Verde. A notícia reportagem intencionalmente é um atentado à imagem e à credibilidade do governo e das instituições como a Justiça e a Polícia Judiciária. Enquadra-se perfeitamente numa cabala de conspiração. Em face da notícia publicada em Portugal, o governo reagiu de forma imediata, exercendo o seu direito de resposta para repor a verdade. O diretor do jornal português Tal e Qual já foi notificado para o efeito. Considerando a gravidade das calúnias e das falsidades, o governo também já contactou um gabinete de advogado para analisar a possibilidade de um processo de responsabilização criminal pela mentira e grosseira falsidade reveladas na notícia reportagem. O jornal Tal e Qual e os que o reproduzem devem ter em conta que Cabo Verde orgulha-se de estar dotado de instituições fortes e credíveis e com reputação a nível internacional, que continuamente têm dado provas da sua resiliência face aos mais diversos interesses e pressões de pessoas, grupos ou organizações, sejam elas políticas ou ligadas de alguma forma ao mundo do crime. Gentis, N ta torna ripiti nhos el, ma nhos para li. N sa torna ben ripiti-l go, pa N ben abri-l parti pa parti. Pamodi mi go é un kabuverdianu ki ta sta na Mérka, ki sa ta ben traze parti pa parti kuzê ki es guvérnu li fala através di Elísio, ki é Matos, ki é nha kuléga di infánsia, nu kria djuntu, nu djuga baska djuntu na mininu, 13, 14, 13, 14, 14, 15, no, 16, 17, 18 anu, nu konvive djuntu. Kel ministru ki sta la é nha amigu di infánsia, nu ta mora pertu, el na Kaxoninhu Lobu, ami un kuzinha afastadu. Agora nu ben abri es notísia li, N ta bai parti pa parti. Nhos sa ta obi? Ok? N ta bai parti pa parti. Pamodi mi é un kabuverdianu, amigu é ka purtugês. N sa bai parti pa parti, N sa ta ben poi lánpida na menti di povu, ok? I tanbe na guvernantis, ok? Ami N ka sa apoia Purtugal pa N bai kóntra Kabu Verdi, nau. Mas a verdadi ten, a verdadi ten ki seja dita, ok? Ok? Nu obi es informason li primeru para. Nhos obi, primeru nu ta bai parti pa parti. Jornal português Tal e Qual publicou ontem um artigo com o título Homicídio compromete governo de Cabo Verde, uma notícia que envolve o ministro. Gentis, é verdadi ô mintira? Homicídio di Zezito Dente d'Ouro konpromete governo ô ka konpromete governo? Gentis, si N sa, nhos da nhos opinion. Homicídio di Zezito Dente d'Ouro ta konpromete governo ô ka ta konpromete governo? Purkê? Purkê ministru di Administrason Interna staba involvidu. Sugundu informason, el ki sa kumandaba kel dilijénsia di kasa Zezito Dentu D'Oru, ki na undi Zezito Dentu D'Oru staba indisiadu ki el ki mata mudjer di Pulísia Judisiária, mai di Pulísia Judisiária, ki Zezito Dentu D'Oru ka staba na Kabu Verdi na kel dia di morti, el txiga un dia dispôs. Nton, óra ki nu ta fla ki konprimete guvernu, kel-li na Kabu Verdi dja fladu, abo tudu na live tudu algen ta fla, guvernu di Kabu Verdi sta konprimetidu kon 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 o asasinatu di Zezito Dentu D'Oru, onde o ministru onde o ministru di Administrason Interna, Paulo Rocha, estava a conduzir ou era o responsável dessa dilegason ó dilijénsia ó kes korporason ó di modi ki nu kre pô-l. Ha? Nha, nha nhos odja. I, i nu ten kuidadu purki xa-m fla nhos un kuza li, gentis. Xa-m inkuadra nhos li pa nhos intende. Ami, N ben Merka, N forma komu forma i, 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 i nha formason é, é tékniku di ekoturismu. N trabadja na sentru di kontrolu di vou. N tirmina skóla. Ami N tirmina skóla, N ben Merka. Mi N ka ben Merka mininu, N ka ben studa na Merka, nau. Mi N studa na Kabu Verdi. Nton, purtugês ami N ta ntende-l dretu. Ami ka ten dia pa papia ku mi purtugês pa N ka ntendeu kuzê ku sa fla. N pasa monti anu ta studa purtugês. N pode ka papia purtugês ma un purtugês. Ma pa N intende ka ten ka ten ningen na mundu ki ta ntende purtugês más di ki mi si N para pa N obi-l dretu. Pamodi é kel ki bu obi ki N obi, é kel ki N studa, é kel ki bu studa. Nton, interpretason, interpretason N ten dumíniu del. Agó nu ata sigi gó, nu ata sigi. Em primeiro di tudu, es notísia li, es notísia li foi muito klaru pa kel kuzê ki jornalista fla. Nhos obi. O jornal português Tal e Qual publicou ontem um artigo com o título Homicídio compromete governo de Cabo Verde, uma notícia que envolve o ministro Paulo Rocha no atentado contra Zezito Dente de Ouro, num crime com contornos de filme de gangster, como escreve o Tal e Qual. A notícia do Tal e Qual foi. É gangster ou é ka gangster? Abo kuzê ki ta signifika gangster? É gangster purkê fri infrinjidu lei. Djenti, nhos obi ben, kel-li nhos txoma ministru Matos, ki é Luís Freire, pa ben, pamodi el ka sa ntende, el ka sa persebe. El é, el sa ta pensa na se emoson. Pa Ulisses e pa ministru e pa di, pa, pa juízes, pa ben, si es ka sa ntende, N ta faze-s ntende. N ta pô-s lánpida na kabésa. Óra ki ta fladu Un filmi di gangster signifika ki gangster é kes grupu ki ta sta fora di lei. Kuzê ki kontese ku Zezito dentu d'oru? Nhos ta toia kel karu li? Nhos ta oia kel karu li? Axu ki é kel karu la ki Zezito dentu d'oru matadu mon pa altura, sen arma, ta pidi Zezito poi mo pa altura si es matal dentru di karu ki tinha tistimunha ki es tra di dentru di karu ki es poi fora di karu es mata mos ku mas di ka sabi kantu tiru nhos risponden se ka filmi se ka un filmi di gang o di di thriller kel é ministru kanta poi ministru papi kanta bai na ministru Ó Mats, ó Mats, ó Mats, ó Mats, ó Mats, ó Mats, N sa ta papia ku bo spiritualmenti, ó Mats, N sa toka-u na fundu di bo Mats, ó Mats, ó guvernantis, ó guvernantis, ó juízis, ó juízis, ó guvernantis, ó Mats, ó Mats, ó Mats, ó Mats, ó Mats, ben na bo, Mats, ben na bo, Mats, ben na bo. Abri bu spiritu, dexa Deus opera. Kel situason ki es mata Zezito dentu d'oru, É un situason di gangster pior di ki gangster. Purkê? Purki gangster ta mata trafikantis, algen ki es ten karga na pulu. Abo Tupac, grupu di Tupac mata Biggie, sugundu informason, y di Biggie ben mata Tupac. Gangster é 2 gera entri grupus rivais. Mas pulísia, gentis, sa ta poi lánpida na menti di kabuverdianu. Abo pulísia ka pode ser gangster. Pulísia ka pode sta kóntra un otu pulísia pa poi lei. Pulísia di invistigason, lei kabuverdiana ka ten pena di mórti. Gentis, é live muitu inpurtanti. Fla 20 tiru, má é más, Ambrosino, acho ki é más tiru. Nhos obi li. Kuzê ku ta ntende pa gangster? Gangster é algen ki ta aji fora di lei, ki ta kria se lei, es ta mata, es ta faze, es ta distrui pamodi é, é konflitus. Abo Zezito Dentu Doru ka tinha pistola, kel é pior di ki gangster. Zezito Dentu Doru ka tinha pistola, Zezito Dentu Doru staba dentu di karu, mon pa altura. I Zezito Dentu Doru ka tinha nun kazu ku pulísia. Pamodi Zezito Dentu Doru staba indisiadu ki el era un matador, ma el e ka mata mudjer kuma e ka sta na Kabu Verdi. Es es mata Zezito Dentu Doru sen razon i kaba es faze justisa ku ses mon. E ka gangster. Djentis, nhos risponde-m ku dedu pa altura si kel-li e ka gangster. Ami N ka sa difende Zezito. Ami N ka sa difende Zezito. Ami N sa ta difende lei kabuverdiana. Lei kabuverdiana ka ta permiti pa ningen mata kel otu komu justisa. Nton, kel, kel, kel grupus di pulisia judisiária bai, nhos odja kar, sima, sima es poi li na, na fotu, nhos odja, pamodi é ka mi ki kria kar, nhos sa ta odja kel karu la ku gaju li dentu, mon pa altura, sen arma, sen nada, es da-l más di ka se kantu tiru. É ki nomi ki bu ta ditirmina kela? Ah, gente, é triste, gente. Kadia izisti pa ka mata algen, kadia izisti pa poi algen na kadia. Tribunal di Kabu Verdi izisti pa, pa faze julgamentu, pa poi algen na kadia. I Tribunal di Kabu Verdi asaltadu, ki asalta nason kabuverdianu é pulísias ki mata Zezito dentu d'oru. Gentis, N ten razon, N ka ten razon? Mi sa ta poi lánpida na menti di kabuverdianu. Gentis, nhos konpartilha live li pa tudu kantu, pa tudu mundu odja. Pamodi kel ki sa ta tra di boka li é spiritual. N ka studa direitu, ma Deus da-m sabedoria di N pronúnsia sobri es asuntu li. Abo ki salta konstituison kabuverdianu é pulísia ki ta dadu treinu, ki ta formadu, ki ta dadu un diploma, ki ta studa lei, ki sabe ku maneja ku arma pa ba mata un algen más di ka se kantu pulísia ratxa-l más di ka se kantu tiru na Kabu Verdi. Kel-li ki é kontra nason kabuverdiana. Kel-li ki é kontra Stadu di Kabu Verdi. Kel-li ki é kontra Tribunal di Kabu Verdi. Kel-li ki é kontra lei, kontra spiritu kabuverdianu. Pamodi kabuverdianu ka ta poi ningen pa ba faze justisa pa mata kel otu. Nu ka ten kel-li na nos. Nen nomi ka tse mon ta fla-u. Governantis di Kabu Verdi, mats eli N fika tristi i indignadu purki si éra bu irmon ki es mataba ô bu mudjer ki staba indisiadu, N ta odjaba si bu ta falaba si. Pamodi justisa ten pa un é pa tudu. Atentadu kóntra Stadu é pulísia judisiária ki faze ki mata Zezito dentu di oru, sen arma, mon pa altura labantadu. Ti na géra, na géra, óra ku sta na géra ku ki bu labanta bandera di pas, bu ka pode matadu. Nhos sabe kel-li? Si bu sta na parakéda ta kai, bu ka ta pode matadu na altura. Ten leis na géras. Óra ki, ki bu sta ta kel algen ta ba prendedu pamodi el ta konsideradu krimi kontra un algen dja para. Nton Zezito Dentu Doru fazedu un ason kontra nason kabuverdiana ki jornalista purtuges skrebe ki é un thriller. Nu torna da pa tras. Nu torna bai na kel parti la purki povu di Kabu Verdi, ami N sta li, N ka sta li pa N difende ningen nau, N sta li pa verdadi, ok? Nu odja. Xa para, N puxa-l un kuzinha más pa tras. N ka sta li ta difende purtuges nau, nu obi. Envolve o ministro Paulo Rocha no atentado contra Zezito Dente de Ouro, num crime com contornos de filme de gangster, como Filme de escreve gangster. o Tal e Qual. A notícia. notícia do Tal e Qual foi replicada pelo jornal Santiago Magazine, cujo diretor tinha sido intimado a comparecer no Ministério Público por divulgar informações desse processo do assassinato de Zezito Dente de Ouro, um processo que estava sob segredo de justiça, o que na ótica do Ministério Público era ilegal a divulgação de informações sobre a investigação e que na altura provocou o repúdio dos jornalistas e de várias tomadas de posição. Hoje, o governo, pela voz do ministro Fernando Elísio Freire, reagiu a esta notícia do Tal e Qual e sublinhou que o governo já avançou com a possibilidade de um processo criminal. Xa-m para li, Sini. Paulo Rocha ki staba responsável di es grupu ki sa ta sigiba Zezito Dentu Doru. Zezito Dentu Doru sai di Eugênio Lima, na undi ki Polísia Judisiária fla ki Zezito Dentu Doru ba kunpra pistola na kaza di un bendedor di pistola, un trafikanti di arma. Es es ka pega Zezito ta kunpra arma na Eugênio Lima, es es ben ta sigi Zezito, sugundu stória Sugundu stória, nhos obi, N ta panha live N ta poi nhos ta odja. Sugundu stória di tistimunhu, kantu es ta ben ku Zezito, karu di pulísia pasa na es, kel karu ben ta sigi-s. Dispôs, ta ba da vólta, ta ben, es ta ta kumunika, pulísia ba ta kumunika. Até di sai di Eugênio Lima ti e txiga la na Palmarexu, na kel kurva di ba pa Sidadela, es para karu, pamodi kel lugar é un lugar mó skuru, é un lugar ki ka ten, algen ka ta ten asesu del txeu, pamodi algen ka ta bai la. É na un kurva ku ta pa Sidadela. Nton, es para kar, es serka kar, es panha kel gaju ki staba djuntu ku Zezito, ki ba almusa, e fla Zezito ba almusa kel na se kaza, pamodi es akonpanha Zezito. Es tra-l di karu, Es pô-l la, es ajema-l, pamodi Zezito poi mon pa altura, es balia-l. Kel-la ki é notísia ki sai. Kantu tiru ki es da Zezito, i kel tistimunhu fla Zezito ka tinha arma, pamodi Zezito sta djuntu ku el. I kantu es pega kel tistimunhu, kel-la é pior di ki gang. Kantu es pega kel tistimunhu ki sisti, ki odja, ki sabe di tudu kel akontisimentu, es leba-l pa, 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 pa skuadra. Kantu el ta txiga skuadra, e atxa, sugundu informason ki e fla, Paulu Roxa staba na festa i kes kabesons di judisiária i pulísia judisiária ta selebra pamodi es mata Zezito. Kel-li notísia ki sai. Sta na notísia. N tene-s gravadu. Es sta gravadu kel notísia li ki gaju ta da tistimunhu ta fla ki kantu e txiga ki es leba-l pa skuadra i es abuza del na skuadra, es intimida-l pa-l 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 papia u ki ka é verdadi. I e tive más di ka se kantu ténpu déntu di kel lugar la, dia ô kuzê. I pulísia ta festeja. Agora, Paulo Rocha ki disidi pa abri tiru kóntra Zezito déntu d'oru, kel-li ki é kiston. Kel-li ka sa papiadu. Pamodi ki es kuza li dja ben ta kontise désdi 2021? Ha? Ka ta rezolvedu es prubléma li. Ah, kel kazu li é mutu antis di 2021, mas N sa fla-bu di 2021, na 2021, dja ben 2022, kazu ka ta rizolve di ninhun manera. Ki más di ka se kantu algen ki dja-l más di ka se kantu tiru na karu. 2014, ma é na 2014, ma na 2021 es labanta es kiston na tribunal. N se pamodi éra antis. Kuzê ki ta kontise? Sin, é 2014 ki kontise, ma na 2021 kel kuza li akese más na tribunal, ki ka ta rezolve, ki es kre arkiva kel prusesu li. Agora, modi ki bu ta tene 5, 6, 7, 8, 10 algen ô más ku un algen mô labantadu pa riba na Kabu Verdi pa el baliadu? Anhos é trafikanti? Anhos é asasinu? Polísias é asasinus? Polísia é trafikanti? Polísias é gang? Polísia judisiária? Ken? Ago nha kiston é kel-li. Pa mi N ka sta li ta ataka ningen. Nhos diskulpa-m polísia, mi N ka ten nada di ver ku ninhun nau. Kenha ki da tiru? Kantu tiru ki da? Di kantu pistola ki sai? Kenha ki da nhos ordi pamodi ta fazedu testu balístiku di kes tiru ki sai na ki pistola ki sai? Di kada pistola kantu tiru ki sai? Kenha ki é donu di kes pistola? Ah, kenha ki é donu di kes pistola? Kual é registru di pistola? I dispôs más un kuza, kenha ki da nhos órdi di nhos da tiru? Não, não, Ambrosina, kel-li é ka abuzu di puder. Mata é ka abuzu di puder. Si un algen moda Tutuzinhu, Tutuzinhu, pulísia ki sta djuntu kel ki da-l tiru ki mata-l. Ok, muitu bon. Ma, ago, 11 ô 12 algen, omu, ke, ka, ami N ka sabe nen númeru di kantu pulísia ki staba la. Gaju sen pistola. Abo ku un grupu di algen, abo sen pistola, es ka pode pega-u pa es prende-u. Abo inda dentu karu xintadu mo pa altura, pa es baleal. É kenha ki da tiru? É ki pistola ki da tiru? Pistola é di kenha? Ki polísia judisiária? Tudu ken ki da tiru kontribui é asasinu di Zezito. É, é salta konstituison kabuverdianu. I kenha ki da-s ordi di da tiru, sabendu ki era Paulo ki era responsável di kel di kel di, di, di kel dilijénsia? Era Paulo Rocha. Paulo Rocha da ordi ou e ka da ordi? É simples, gentis, N ten razon ou N ka ten razon? Nu en odja go. N inkuadra nhos, nu en odja go es asuntu li, nu en odja. Ami N ka sa kontra ningen, mi N ka sa kontra Kabu Verdi, ami N sa djobi verdadi. N ka sa kontra Kabu Verdi. É kel-li ki es kre pon na kadia, é kel-li ki es kre maltrata-m, é kel-li ki es kre krusifika-m, é kel-li ki es kre mata-m, é kel-li ki es kre pamodi N ta papia kel-li. É pamodi N ta papia kel-li? Na nha djenti, please, please, Deus ta izisti. Nhos odja, nhos odja. Semanário português que, segundo Freire, quer denegrir a imagem de Cabo Verde. A notícia reportagem intencionalmente é um atentado à imagem e à credibilidade do governo e das instituições. Para. É atentado a Cabo Verde un jornalista di otu país toma un kazu ki ben ta dizenvolve desdi 2014 ka ta rezolve, ok? San pulísia sa nha tras li sin gentis. Nhos dexa ka N ta papia ku nhos. Xa N ba ta papia ku nhos manenti, ok? Kuzê ki ta kontese pulísia sa nha tras ma kel é ka nada, é só pa el manda-m pa N sigi kaminhu, ok? N ta spera-l pa ben. N ta ta papia manenti. Pamodi na Mérka bu ten liberdadi. Mi N ka faze nada, mi N ka bandidu, nton N ka ten nada, ok? Hello. Yes, sir. How are you? I'm Sergeant Phillips. Now, I'm just making sure you're okay. I'm, on the side of the road here. yeah, I'm okay. I'm just doing some live conference. This is why then I just stay in the corner. Okay. But it's okay, huh? Yeah, I just I'm concerned. It's just 'cause danger- there's yeah. cars coming. Usually Okay. On the, on, it's kind of a highway situation, so find a parking lot, anything like that, probably be a lot safer. Okay, Yeah. thank you, sir. All right, have a good I'm day. gonna do that. Okay, thank you. Minis, nhos spera-m. Kel-la é pa nhos ver mo ki pulísia ta trabadja li. Ok? Kel-la é pa nhos oia valor. E ka ta ben pa el sanha na mi, e ka ta ben pa el da-m ordi. Xa-m dixi so vidru li, N entra na koza. Ok? N ba djobe un parking lot. Gentis, nhos obi li. Nhos obi li. Kel-la é pa nhos tene noson. Pulísia para nha tras ta pergunta-m, e fla-m pamodi N ka pode para la si la purkauza é na highway. É ka mutu bon, é ka konselhável bu sta na highway, ma N ta gosta, N ka sa ten faze live pa N ka poi prubléma, N ta txiga un kuzinha, N ta para na un lugar, N ta kontinua nha live. Ok? Nhos ba ta guarda. Kel-li ki é país. Viva Estados Unidos da América! Viva América! Viva América! Viva polícias da América! Pamodi ka ta tra pistola pa el da-m tiru? Pamodi ka ta pô-m aljema? Pamodi el ta ben ku tudu idukason, el ta ben priokupa si N sta dretu, el ta ben priokupa pa el sabe kuzê ki N sta faze na kel lugar, pamodi é prigozu, pamodi na autostrada si karu perde travon pode ben panha-m li na ladu na undi ki N sta. Pamodi ki nos pulísia ka ta trabadja si? El ta ben ku tudu idukason, ku amor i karinhu. Nhos para gentis. Pamodi é ka bom sa fazi live asi, N ta ben gosta li si li. N ta ben gosta li si li, N ta fazi live, N ka ta ten ninhun prublema, ok? N ka ta ten ninhun prublema, N ta para na parking lot, N ta xinti avontadi, ok? Kel-li ki é país. Viva Amérika! Viva Amérika! Viva Amérika! Viva polísias di Amérika! Thank you United States of America! Thank you United States of America! Thank you! Thank you! Thank you God! Thank you! Bless United States of America! Ki nos tudu ki ben pa li pa nen djobe vida pa nu salva nos família. Gentis, N ta para li si li. Dja N para na parking lot pamodi bu ten ki rispeta, ok? Bu ten ki polísia ta priokupa ku mi. Si é na Kabu Verdi ki N staba, es poba mi na kadia. Pamodi ses dizeju é Alex txiga Kabu Verdi pa es poi na kadia. Li polísia ta rispeta-u. Bu ten tudu proteson di Merka, bu ka ten proteson di bu país. Kel-li ki é país própi. Nu kontinua, nu kontinua, inda N ka para nau. Gentis, ami N ka sta li kóntra Kabu Verdi. Ami N sta li ta fala di verdadi. Ami N ka pode. Salmos 1. Nhos para li, N poi óklus. Pamodi nu sta na filmi, é nuvéla ki nu sta na el, ka sin? Salmos 1. Blessed is the man that walk not in the counsel of ungodly. Abensuadu é o homem ki ka ta anda djuntu ku algen ki ka ta anda ku Deus. Not stand in the way of sinner, ki ka ta sakedu djuntu ku pekadoris. Mo óklu sa ta kre fuma pamodi N sta suadu, xa-m pô-l asi pa N odja. Nor sit in the seat of scornful, ki ka ta xinta djuntu ku skarnisedoris. É bíbliku. Mas tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio, que dá o seu fruto na estação própria. Ainda que o vento venha, as folhas não caem. N pode ler na inglês, ma N ten es di kabésa. Kel-li é koizas ki N ta inspira nel, palavra do Sinhor. Ok? Nu kontinua nos live. Nu kontinua nos live. Nu kontinua nos live, ok? Nu kontinua nos live. Nu obi. Gosi nu sa ta obi ministru. Como a Justiça e a Polícia Judiciária. Enquadra-se perfeitamente numa cabala de conspiração. Em face da notícia publicada em Portugal, o governo reagiu de forma imediata, exercendo o seu direito de resposta para repor a verdade. O diretor do jornal português, tal e qual, já foi notificado para o efeito. Considerando a gravidade das calúnias e das falsidades, o governo. Nhos obi li kuzê ki es faze. Nhos para li pamodi dja ben uns kar, dja ben 3 kar. Nhos sa ta oia lus, nhos sa ta oia pa tras la, dja ben para pertu di mi. Dja ben mas un otu ke ba pa kel otu ladu. Ok? Nton, midjor Midjor N sai di li, ka sin? N ta sai di li, N ta larga-s ki spasu. Pamodi e live li é un live muitu karagadu. É un live muitu karagadu. E kabuverdianus i kabuverdianas, guvernu debe difende lei. Guvernu debe difende instituison, sin. Ma primeru di difende konstituison, bu ta difende lei, bu ta difende konstituison kabuverdiana. Si bu ka ta difende konstituison kabuverdiana, ka vale pena bu difende instituison, purki instituison é ka konstituison. Instituison é un organizason i konstituison é bíblia di vida di un povu kabuverdianu, di un stadu di direitu dimokrátiku. Kuandu bu ten direitu dimokrátiku, bu ten ki ten konstituison, kel livru ki ta traze-u lei, livru ki ta proteje povu, ki ta proteje governantis, ki ta proteje relijion, ki ta proteje otu rasa, ki ta proteje pobri i ta proteje riku. Nton, Konstituison Kabuverdianu, nhos para li gentis, N ta fala ku nhos, so pa N muda pa un lugar. Konstituison Kabuverdiana é ka di governantis. Konstituison Kabuverdiana é kel-la ki ta difini-nu komu un povu di direitus dimokrátiku. Konstituison Kabuverdiana ki ta proteje-nu kenha nos é. É ka instituison, é ka kredibilidadi na instituison, é lei ki ten ki ser kunprida. Si lei ka ta kunpridu, konstituison ka bali. Si bu sa ta kridita na instituison, Nhos para mi fika li na otu lugar. Si bu ta kridita na konstituison, na instituison, bu ka ta kridita na lei, bu ka ta aplika lei, signifika ki instituison ka ta sirbi. Si bu ten un kaza, gentis, N sta na un koiza muitu profundu. Ami é más di ki diputadu. Ami é más di ki un kerker kes ministrus ki sta dentu di lugar la. Purki poi lánpida é ka tudu algen ki ta poi lánpida. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Nhos obi li, gentis. Nhos obi, muitu inpurtanti. Para mi N fika li na un lugar li sin. Nhos obi, muitu inpurtanti. Poi lánpida é ka pa tudu algen ki ta poi lánpida. Pa u ser un diputadu é sô bu votadu na el. Bu ka meste kansa kabésa. É sô bu votadu na el, bu ta ser, bu ta ser un diputadu. Bu ka meste kuza txeu. Ka sin? Nhos ta ntende? Abo sô bu votadu na el, bu ta ser un diputadu. Ok, gentis? Nhos obi li. Nton, kuzê ki ta kontise? Si Konstituison Kabuverdiana ka sa ser rispetadu pa nos guvernantis, si lei ka sa ser aplikadu pa nos guvernantis, lei ta aplikadu so pa koitadu, so pa povinhu, so pa kel algen ki ka ten puder, instituison ka bali pa nada. Agora N ta faze nhos un pergunta, N ta poi kel-li pa N tirmina live ku kel pergunta li pa live ka fika longu dimas, ok? Nhos obi kel ultimu konbersa de li. Governo também já contactou um gabinete de advogado para analisar a Nhos obi. possibilidade de um processo de responsabilização criminal pela mentira e grosseira falsidade reveladas na notícia reportagem. O jornal Tal e Qual e os que o reproduzem devem ter em conta que Cabo Verde orgulha-se de estar dotado de instituições fortes e credíveis. Gentis, gentis, xa faze nhos un pergunta, Koma nos é kabuverdianu? Koma nos é kabuverdianu? N sa ta para la sin la, N ka sa ta ben bai mas na kela nau. Koma nos é kabuverdianu, ok? Nu sa ta ben papia gosi di un asuntu muitu inpurtanti. Para N entra na, N entra na koiza di live. Nhos risponde-m li. Pa tudu algen li ben da se opinion. Nhos para li, gentis. Para. Gentis, nhos ben risponde-m. Nhos ta kridita na instituison di Kabu Verdi? Nhos ta kridita na tribunal i na justisa i na juizis di Kabu Verdi? Ami N ka ta kridita. Purki si N ta kriditaba, Amadeu dja staba fora kadia. Amadeu ka mata. Ah, Amadeu sta dentu kadia. Nu tene Arnaldo Silva, ki sai di Kabu Verdi na un jat, un jet, xa-m papia si, modi ki un algen ta sai na un jet pa Purtugal i kaba ta poi kaza di kuazi un milhon di, di dóla di venda na Kabu Verdi. Un algen ta sai di Kabu Verdi, nhos obi li, un algen ta sai di Kabu Verdi, jen, nhos risponde-m. Un algen ta sai di Kabu Verdi, di a el e sa ku kasadu se dukumentu, tudu kuza, dispôs un ajato spesial ta ba buska-l. El é ka sta na koma, ai el é ka tonba, ai el é ka kai di kaza, ai el nada ka kontese ku el. Es ta poi un, un jatu, un avion privadu. pa ba buska un algen ki e entra tribunal ki é na Praia Lix ki Vieira Lopes leba pa tribunal ki parse mortu. Vieira Lopes more por kauza di gás ki es da-l. Es daba el un bes e ka more. Es torna txal ku kel gás di kel sugundu bes e ba di un bes. I Arnaldo Silva sai di Kabu Verdi a el na, na prizon preventiva, preventiva não, mo ki sa fla-l, ke é domilisiária, ke ka pode sai di país, ta kriadu un dokumentu pa un avion privadu ba buskal pa lebal Purtugal, e sa vive la Purtugal, e sa viveba la Purtugal. N ka sabe gosi nen na undi e sta. E kaba, sen ke txiga Purtugal, e poi se kaza na Kabu Verdi na venda di 100 mil i tal kontu. Kel é so Kabu Verdi. Tir, tir, ya. Kel é so na Kabu Verdi propi. Djentis, kel é so na Kabu Verdi. Ah, djentis, kel é so na Kabu Verdi. Pamodi kel-li, nhos ta ben papian di tudu kuza. Agora nen papia. Amadeu podu na kadia sen mandatu, Amadeu prendedu sen julgamentu, na undi ki primeira dama, jurista dona Lígia Fonseca fla ki é un krimi ki es sa ta kumete pa kuriji mas un otu krimi, pamodi bu ka pode prende un algen sen primeru bu julga-l, sen un sentensa. Amadeu dja sen foi 2 anu i kaba e dadu 7 anu. Agora N ta fla nhos un kuza li. Kuzê ki Elísio Freire papia? Elísio Freire, kabuverdianu ka sa kridita na justisa di Kabu Verdi. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Nu ka sa kridita na justisa di Kabu Verdi. Nos nu ten direitu di papia. Nu ten direitu di manifesta. Gentis, nhos fla-m si N sta sertu ô sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Si N sta eradu tanbe, nhos fla-m sta eradu. Nos, kabuverdianu, nu ka sa kridita na justisa. Pamodi nu ten imigranti na Kabu Verdi ki robadu ka rizolvedu. Robadu bidon ka rizolvedu. Paga, paga alfandega di manera ki es kre ka ta rizolvedu. Kaza arendadu ka ta pagadu renda ka ta rizolvedu. El ki inda ki ta ba paga lus, ki ta paga agu ki algen ta larga-l kaza. Nu ten imigranti ki tomadu kaza. Ki juiz na sal toma un sinhora imigranti ki ta sta na Spanha ki raforma, ki Amadeu sta difendeba se kazu, ki juiz toma-l se kaza, faze kaza di sel, ka ta da mudjer kaza. Kantu kazu di imigranti ki sta na tribunal ki ka ta rizolvedu, ta móre ka ta rizolvedu. Di Amadeu rizolvedu na un tiru, sen da tiru. Kabuverdianus i kabuverdianas, ami N ka kóntra Paulu Roxa, ami N ka kóntra Elísio, mi N ka kóntra es, ma ami é kóntra prosidimentu ki es sa ta faze, es ka sa respeita Konstituison kabuverdianu, es ka sa respeita lei, es ka sa respeita povu, es ka sa respeita nada. Agora, komu na Kabu Verdi jornalista ka ta skrebe nada, purki, nhos imajina, nu tra un konkluzon li, abo jornalista sta la Purtugal, el é purtugês, el sa ta skrebe kuzê ki é el dja el analiza, ki el studa, pamodi el é jornalista, é ka, é ka jornalista pikinoti ki sta la nau, é algen ki studa kel kazu la, ki tene tudu informason, ki sta la, ki skrebe es kuza li. Aí el na Purtugal, es kre pô-l na kadia na Kabu Verdi, ó es kre leba-l tribunal. Agora nhos imajina go, si na Kabu Verdi jornalista ta skrebe kel artigu la, nhos responde nhentis. Si nhos sta di akordu ami, nhos fla-m. Ai si algun jornalista skrebe artigu ki fla kuzê ki kel jornalista la fla. Pamodi es sa ta pensa, pamodi algen ki sta na stranjeru ta vive na Kabu Verdi. Es sa ta es sa ta prisiona algen ki sta fora di país, ti stranjeru. Abo na Purtugal ta skrebedu tudu kuza. Abo kantu vez abo presidenti di Purtugal dja kusuma kobadu na rostu ku guarda-kosta tudu tel ta fla sinhor meu servu ladron fladu tudu kuza ta fladu na rostu tudu kuza ta fladu na rostu. Ah! Agora, ministru Elísio Freire ta ba go da ordi na jornal la na Portugal, pamodi es sa poi Cabo Verde em causa. Kel-li é só início, Elísio. Agora xa-m xa-m termina live li, gentis. Governantes di Cabo Verde, es es kre bende imajen, ma es es ka sa ta faze trabadju. Gentis, N sta sertu ou N sta eradu? Governantes di Cabo Verde, es es kre bende imajen bunitu di Cabo Verde, ma es es sa ta faze só asnera. Gentis, N sta sertu ou N sta eradu? Gentis, N sa ta spera nhos si N sta sertu ou N sta eradu. Governantes di Cabo Verde, ta, ali gentis dja kumesa ben, bon internet ta sta lentu. Nhos responde gentis. Governantes di Cabo Verde kre pa nu ten un Cabo Verde bunitu, ma es ta faze só asnera. I es ta faze asnera, es ta benefisia ses kabesa, ka ta benefisianu. Agora mo ki é nos? Nu ta xinti ben ku es. Es governu li ka ten nada di danu, é só tormentu. Gosi ti purtuges ta tenta. Nunka nu oia Cabo Verde nes situason. Es governu di MPD li, kel li é ka governu. Kel li é uns, kel li é pior di ki Salazar. Kel governu li é pior di ki kel li nunka N oia na nha vida. Pamodi Salazar, xa-m papia ku nhos un kuza li. Xa-m papia ku nhos un kuza li. Nhos ta fla-m un kuza. Salazar era ditador, muitu bon. Ma Salazar ka bende tap. Salazar ka bende barku. Salazar ka bende empa. Salazar ka bende aeroportu. Salazar ka bende mar di Portugal. Salazar ka bende nada di Portugal. Ah? Salazar proteje kel ki é di Portugal pa fika na Portugal. É di Portugal, mas só ki povu ka ten liberdadi. Agora nós go nunca tem igual liberdade, cabo go sa vendido tudo de nós. E Salazar é melhor do que nós governante. Bom, Salazar, se você de lado Salazar, porque tem um problema. Pamodi, anos nunca tem mar, nunca tem barco, nunca tem avião, nunca tem aeroporto, nunca tem trabalho, nunca tem nada. Que instituição que não ta confia nele? Abo povo na miséria, ali alguém tá matado, ali alguém tá assaltado, tudo casa com grade com da porta na janela na quintal, terceiro andar com grade, senhor Elísio. Abo que está de cabeça. Não tem nenhum país que alguém tem medo de sair na rua. Dentro de bu país. Pamodi ki si ki ora bu ta matadu, ki ora bu ta saltadu, ki ora ki ta violadu bu mininu, ki ora ki ta furtadu bu mininu, ki ora ki ta keli, ki ora ki ta kel otu. I nu tene un saúdi, nu tene un saúdi, nu obi la, nu tene un saúdi ki ka ten anbulánsia, ki ka ten transporti. Mininu bai di Merka móre la Brava, ke móre la Fogu. Ah? Mudjer di, di Santa Catarina grávida pa ten fidju, móre dentu di karu na kaminhu di ben pamodi di noiti ka ten, ka ten anbulánsia. Kantu koitadu ki ta móre pur kauza ka ten ivakuason? Kuantu algen ki móre pur kauza ta móre dentu di ospital di Praia? Ah? Kantu imigranti ki perde trabadju ki é sanhadu nel pamodi ka ten avion pa traze-l? Ta ba Cabo Verde ka ten saída. Kantu imigranti ki robadu na alfândega? Karu do mesmu marka, o mesmu anu, o mesmu konta kilómetru, ami N ta paga na Fogo un, na Santiago un, na, na São Vicente un, na Sal otu. Ka quer dizer, é da Joana. É o mesmu karu, o mesmu anu, o mesmu marka, o mesmu tudu kuza. Kabuverdianus i kabuverdianas, nhos obi li. Nu tene surpreza pa nhos. Nu tene un konferensia pa nu faze, un konferensia di komunikason sosial pa nu ben faze. Porque nhos obi, sensa pa nhos li, úniku ki pode resgata Cabo Verde é nos ki sta na diáspora. Eli, nhos obi, muito importante. Ka bo, ka bo importa ku mi di ba Cabo Verde não, porque es luta tem que ter alguém que é pa dar rosto, é ka pa cobarde. N ta ba Cabo Verde, dizer que es ta faze ku mi, é pa es pega-m pa es pôr na cadeia, ka? Agora, ki N ba djobe ki krimi ki N kumete? Ki krimi ki N kumete? Mi N ka trafika, mi N ka mata, mi N ka viola. Algen ki mata, manda txiga frenti juiz, manda fla, bo algen ki mata sta na liberdadi ku mi, bu sen pô-m na kadia? N ta fla juiz klaru. Gente, N ta papia klaru. Eli, eli xa pa nhos klaru. N ta respeita advogadu, N ta toma tudu instruson. N ta fla klaru eli, nho obi li. Abo bu tene algen ki mata algen, pô mi N ten, el ta pidi-m konbersa, N ten ki papia. Abo nhos tene algen ki mata algen. Ki sta fora kadia go mi bu sen poi na kadia? Mi ki sen poi na kadia? Ami mata, ami nfurta. Quer dizer, Cabo Verde ka ten soluson. Si nu ka resgata Cabo Verde, imigranti, si nu ka djunta pa nu luta pa Cabo Verde, si nu ka toma Cabo Verde, akredita ma nu ka ten chance. Nos fidju, nos netu, nos bisnetu ki ta nase na diaspora ka ta ba Cabo Verde. Pamodi nun mininu ki nase na stranjeru ka sa ta ba odja kel situason la, el ka sa ba vive-l. Dja es obi, ah, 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 Bernardo Miranda, abo é di kumitiva, abo é lenbedor, abo é ladu di sistema. Bu ta odja-m asi. É moda Milka Cabral, purtuguês ta oiaba Milka Cabral komu un terrorista. Si Cabral baba Purtugal, kantu es sai en plenu géra, es ta prendeba Cabral na Purtugal. Nelson Mandela prendedu, el ka ben ser prizidenti. Ah, Lula prendedu, el ka ben ser prizidenti. Ami, ami é ka pa prizidenti, nau. Mi ka kela nau. Abo tudu, Che Guevara ta oiadu komu un inimigu di movimentu autónomus. Tudu kes algen ki luta pa indipendénsia di se povu, kel povu ki luta kóntra el pa da-l se indipendénsia, es ta txomadu di terorista. Kadafi ka txomadu di terorista? El go ki poi água, lus, tudu, skóla, tudu kuza di grasa pa populason, pamodi el kre dinheru úniku afrikanu. Sin, dja N intende. Nau, obi li, u ki N sa ta fala ku nhos é ki kabuverdianus inda ka ntende. Kabuverdianu tene medu di sistema di Kabu Verdi. Ten un amigu ki fla-m si, Alex, mo bu ten ki rispeta-s. Nau, es ki ten ki rispeta-m. Agora imajina, agora ku tradu di puder go, ki puder go ki ten go? Agora ku tra un algen di puder, nhos oe, Carlos Veiga sta la ka se nen pa undi ki es sta metedu. Por enkuantu bu sta na puder, bu ten puder. Ma ora ku sai di puder, ki kel otu partidu entra, bu puder bu gasta kaba. Bu gasta kaba pamodi tudu ta trokadu. Kabuverdianas i kabuverdianos, xa N tirmina live, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noite, muitu boa tarde, ki nhos ta konpartilha es live li o máximo possível, porque Cabo Verde tem soluson sim, mas Cabo Verde tem soluson ku diáspora. Tem ki sai um partido di diáspora. Tem um luta grandi ki sa ta ben kontese, ki é um luta muito grandi ki sa ben kontese. Diáspora sa ta ben sai. N ka pode adianta nhos más nada. Nu tene un konferênsia di komunikason ki sa ta ben kontise en brevi sobri es asuntu. Xa ba ta pripara nhos menti. Diáspora, nu sa ta ben ten un konferênsia ki sa ta ben sai já sobri es asuntu. Purkê Kabu Verdi ten soluson sin, ma soluson sta ku nos. Kel ki sta na Kabu Verdi la ka ten soluson. Kabu Verdi ten soluson ku nos. Kel ki sta la ka ten. Kel jornalista purtugês, el e faze un notísia sima un merkanu, sima un kalker país ta faze notísia di Kolônbia, ta txoma kel otu di terorista. Bo tudu kel-li ta kontise. Não, N ka ta pode lê pamodi el ta, el ta tra-m, el ta tra-m di kuza. Não, pamodi, ah, Brasília, un, N ta uza ókulos, dos, N ta kansa, kel-li é kuatu live, eh, djenti, é ka brinkadera não. Ah? Nton, kuzê ki ta kontise, kuzê ki N krê fla nhos, djentis, e purtugês ki faze es notísia, e faze-l na un stadu di direitu dimokrátiku. E ten liberdadi di skrebe artigu. El e tene ses provas ki e skrebe. Nhos atxa ki nhos sa ta poi purtugês medu pa ka skrebe? Ha? Nhos sa ta ntende? Nhos atxa ki ki el ki es es sa ta kuzê ki es sa pensa? Nhos atxa ki es nhos sa ta ba para un enpreza pamodi es sa ta skrebe? Ha? Nhos sa ta ntende? Djentis, N ta para live pa li. Djentis, kenha ki kre skrebe, ben pa live bu ben papia. N ta konvida-u pa live. Asin, po mi N ka tene óklus. N ta poi óklus, N ta kansa ku óklus, N ta torna tra óklus. N ta sta fokadu na live, N ta ba lé, bu ta disfoka-m. Si bu kre, kenha ki kre? Abo bu sta faltan. Oh, Miranda, N ka sen, N ka sen diskuti nau, N ka sen diskuti kela nau. Miranda, si u kre ben pa live, bu ben pa live. Bu kre ben pa live, bu kre N pô-u na live? Pa N pô-u na live, Miranda? Pa, ok, gentis, N sta disrespeta-l, diskulpa-m. N sa traze-u pa live. Ben pa live, ben papia. U ta papia? Ah, diskulpa-m. Diskulpa-m. Diskulpa-m si N faze kel-la, pamodi N sta kansadu. Diskulpa-m. N kumete eru. É sin ki guvernu debe papia. Miranda, N kumete eru. Dja N kumete, dja sta kumetedu dja. Agora N ta pidi-u pa bu diskulpa-m. Pamodi N ten un amigu ki txoma un kuza si Miranda, N pensa, amigu nau, ta sta na live, el sta so ta ataka-m, un kuza si Miranda, ki é família di kel di kel mos ki Damion Miranda, ka? Família di Damion Miranda ki ta ataka-m. Komu el ten apelidu asi, Ami N lé kel apelidu, N ka lé bu nomi total sima N debe lé pa N rifleti. N sta na live, N kumeti un eru, ok? Sin, ok, ma i diskulpa-m, diskulpa-m, diskulpa-m. N sta ku kabesa kansadu pamodi dja N faze live ti vós dja bai, ok? Gentis, nhos konpartilha live u másimu pusível purki si diáspora é bu favor 100 pur sentu. Nhos diskulpa-m pamodi ten algen, sin, diskulpa-m Bernardo, diskulpa-m, pamodi ten txeu Ten apelidus ki às vezes bu ta sta kabesa kansadu, ka ka nen foka na keli nau. Dja N pidi-u diskulpa, ka nen foka na keli nau. E Clau Barbosa, Clau Barbosa kre fazi live ku bo. Nom di Clau Barbosa. Ok, manda-m mensajen na privadu, N ta N ta pode, pamodi live ta fika kunpridu, N sta kansadu, gentis. É live, kes live li é live. Ka ten ningen ki ta faze kes live li. Alvarenga ta konvida algen pa sta na live. Nhos sabe kel-li? Jailson ka ta papia di kel-li, el ta papia di otu tema. Danielson ta papia tanbe di otu tema. Danielson ta konvida algen pa algen entra live. Putu di Zinha ta faze live, ma é otu tipu di live, el ka ta faze live asin. É só mi ki ta faze live di kel-li, pamodi ningen ka ta faze live si es ka ta xinti koraji di es faze live di kel-li. Es ka ta xinti avontadi. Ó, é, ó, kada ken di se manera. E kel-li, diferensa ki ta faze-nu midjór. Ok? Muitu boa noiti, muitu boa tardi i un parabéns pa tudu kes algen ki ta faze live. É ka son pa omi midjór, ka ten midjór no, é ka konpitison. Na live ka ten konpitison. Sima N ta oia algen ta fla el ki ta manda, ka ten. Li ka ten konpitison. Abo ku a géra, ku a luta ku bu inimigu, ka ten ken ki ta mata más nau. É, é luta pa bu povu. É kel-li ki nu sta nel. I un, un forsa pa nhos tudu ki ta sigi CV Diáspora. Nhos konpartilha live, nhos faze, nhos sigi CV Diáspora, CV Diáspora Movimentu. Nhos sigi CV Diáspora Movimentu, gentis. Nhos sigi CV Diáspora Movimentu. Nhos djobe CV Diáspora Movimentu. Nhos sigi. Pamodi si Diáspora Movimento sa ta faze un trabadju muitu grandi. Dja bu obi? Nton, thank you, thank you, boa noiti, ki nos tudu ta ten un dia midjór ki manhan. N ta spera ki ka ta ben un notísia mal. Nu kre un notísia dretu pa ben pa nu da. Ma ka di mintira. Pamodi notísia dretu é difísil di ben. É sô, é sô prubléma ki ta ben di Kabu Verdi. Nhos ka ta odja? Nhos ka só problema, mas problema. Não não quero notícia bom. Avião você também voa. Quer saber não? Manhã tem avião que se voa para Cabo Verde, de Merca, de Boston, Cabo Verde. Que que é notícia? Frase pôr no avião voa para que ela, mon, mon, também já bem de bilhete. Ok? Thank you, thank you. Deus que nós estamos cansado. Deus compartilha, ok? Thank you, thank you, thank you. Quiser força, tá, tchau, tchau.